Hai rimchaksojok sakantikon, ripengrang da·alde an·ching US election-ni gimino niangna. Nibo, jagni jagittam skangrangoni anga na·songna aganatrongachim US-chi November-ni 4 tarikoni election a·bachenggen ine, na ua somoi sokaha. Da·al an·ching ma·sianggen US-chi sawa amaha amjaha. Nibo report aro news-rango nikani gitade already-an debates-rangko nikani gitade ma·sina gita rike man·soaengahachim ba anticipate ka·na gita rike man·soaengahachim Donald Trump-an amaigen ineming. But anticipate ka·ani nangode anticipate ka·an dingtang aro ground-o field-o dakrike aman dingtang. Aro da·o Trump-ba aganaha, jen somoio biko goe so·otna amachim ba anga na·songna video tariatachim na·a chilko nangsape biko re·angaiaha bia jokaiaha ineming. Tode unon biara ma·siaiahachimna. Je angko nokgipa save ka·a means de maiba reason dongani a·selon save ka·gen. Ba angko jokataha, anga jokaha ia attack-oni. Means de angan president ong·gen ine biara ua attack-o joka ja·manan ma·siaiahachimna. Iano na·songna anga article-koba mesokatnenga ia kai nibo. Da·o attamo angni video tarimitingonade chong·motin result manchade sokbakujaenga sawa amaha amjaha indiba chong·motin an·ching jekai football kal·arangnio ge·sa team-ni ong·eming ge·gipin team-ko gol 5 gol 6 chipata ja·man aro minit 2 minit 3-rangsanjok time ong·a ong·ode unon an·ching ma·sina gita rike man·aengahaba. Ia team-in amainok ineming. Da·o apsan daken ia case-oba Donald Trump already-an US-chiko niata ong·ode 538 total seats-rang gnang. Urangoni 270 amna gita dake nangenga. Jeba manede 270 amgen, majority seats-ko man·gen, uan president ong·gen. Da·o Donald Trump aro Kamala Harris-ni case-o niata ong·ode already Donald Trump 99% chance gnang. 1%-rangni gitasan Kamala Harris-ode. Aro da·o angni video tarimitingode haita ong·aba ong·angenggnok sawa ma·si. Da·o angni script seeming video tarimitingode ong·kujaenga indiba angade ka·dongatenga de angni video recording ka·eming editing maming ka·on result-ba sokbaegnok. Officially declare ka·gnok ineba angade nikatenga. Aro biasan ong·ja a·gilsakni world leaders-rangba da·o Donald Trump-ko congratulation ra·atna gita rike ba welcome aro wish-rangkoba ka·atokengaha. An·chingni India-ba Prime Minister Narendra Modi-ba Donald Trump-ko congratulation ka·ataha. Iano na·songna anga mesokatenga. PM Narendra Modi heartiest congratulation my friend Donald Trump on your historic victory inerang biara welcome wish ka·ataha, congratulation ra·ataha. Iasan ong·aigija Prime Minister Narendra Modi photo ba ge·bri share ka·aniko, post ka·aniko dakaha, jeon 2016-oni 20-ona Donald Trump-ni president ong·a somoio India aro US-ni relation-o mai dake mai mai events-rang ong·angachim, da·ode ua Namaste Trump aro uchi Howdy Modi dakgipa events-rangko US-chi ong·atachim aro India-oba ong·atachim dokona da·ode ua iconic bisongni image-rangko Prime Minister Narendra Modi-ra share ka·eming da·orangsa Trump-ko ian gisik ra·ataniko dakataha congratulation baksa. India-o kusi ong·aniko, Prime Minister Narendra Modi-ni kusi ong·aniko niata ong·ode nibo Kamala Harris amgenchimoba India-ode kusin ong·aigenchim. Mainanoba India origin US-chi re·angeming US-ni president ong·na man·a ong·ode unoba India-nin rasong ong·engachim jokona da·ode ua case-oba India-de kusin ong·aigenchim. But na·songna anga mingsa aganatna India-de kusi ong·engjokan chong·motin. Indiba India-na bateba aro ge·sa country namen kusi ong·batenga. Aro uan ong·a Israel. Na·songna anga Benjamin Netanyahu-ni Trump-ko congratulation ra·atgipa kattako, sentence-ko na·song nion, na·song ma·siataigen Israel-ara, Benjamin Netanyahu-ra Trump comeback ka·ani a·selo ba ka·na man·ani a·selo baitan da·o kusi ong·aha uko. Da·o iakai na·songna anga mesokatna. Iako niata ong·ode my friend inerangsa congratulation ra·ataniko dakamo. Indiba na·song Israel-ko niata ong·ode, Dear Donald and Melania Trump, congratulations on historic greatest comeback inerang wish ka·ataniko dakaha. Aro actually, ong·aba ong·a inen nikatna gita rike man·gen, mainanoba nibo Donald Trump-ni kosako dal·a dal·a case-rangko gatahachim, case-rangko bini kosako gate jail-rangchi watatna gita rike am·aha, uni ja·mano biko so·oterang galna gita dakeba try ka·ahachim, but Indakerang beko dakenchimoba bia je cholko bikoteba ba jegita dake dakgipa situation-rangko chagrongeba, cha·toteba bia da·o rangsa election-o ameming historic comeback ka·aha inede nikbebeatna man·a. Aro India aro Israel-ko niata ong·ode namen kusi. Da·o unigiminba ma·sianggen indiba una skang Donald Trump-ni president ong·taiengaha ine inako knae da·o ge·sa country sad ong·batgipara ong·enga Iran. Maina ine ong·ode mainanoba Donald Trump-ni somoion Donald Trump-an Iran-ko bang·prete sanction-an sanction dake gatpret-pretatgipa Donald Trump-an ong·achim. Una agre da·o recently Israel aro daptai Iran dakrikna ame donga somoioba Iran, sorry, Israel-na Donald Trump-ra completely support ka·eming, anga president ong·na nanga ong·ode Israel-na unconditionally support ka·gen. Israel, na·song Iran-ni nuclear site-rangko attack ka·atai, inerangan warning on·anirang gnang. Tado uni a·seloba Iran-ara kenenga aro US-ni president da·o rangsa Donald Trump-an ong·taiaha ine news koborango chapa ka·na a·bachengaton ba a·bachengataming griman Iranian currency, Iranian rial-ara all time low ba all time down ong·angjolaha. Da·o India-ni kusi ong·ani reason-ko niata ong·ode da·o recently bini president ong·na skang Trump-ara Bangladesh-o Hindu, Christian minority dolrangko da·o Bangladesh-ni ning·o kal·gitchiarangniko nikeming, kal·stekarangko nikeming, openly-an anga ong·a ja·mande Bangladesh-o indirikerang ong·na man·jawa inerang warning on·atarang gnangchim. Da·ode uni a·seloba on·tisa kusi ong·aniko nikenga ineba aganatgen aro una agre skango Donald Trump-ni somoio mai dake India aro US-ni relation namahachim, strong ong·ahachim. Da·obatai indake ong·taina man·ani chance dongtaigen ine ingipaoba India-ra kusi ong·aniko dakenga ineming aganatna man·gen. Yes, Donald Trump bian amainok ine accept ka·eming jen somoio bini first speech-ko on·engachim. Da·ode unon war-ko ra·en biara first-gipa speech-ko on·achim. Aro unon biara clearly aganengachim je Donald Trump-de ba angade war a·bachengna dakrikna ong·ja, war-ko tom·tomatna, namatnasa re·baenga, ba namatgen angade inerang biara aganaha. Iano na·song niaibo mo, "I am not going to start wars. I am going to stop wars," inerang aganaha. Indiba na·songna anga mingsa katta clear ka·atna, US war namatna ine non Israel, Hamas, Hezbollah, Iran war-ko miksonge aganenga ong·ja. Ia war-ode USA ba Donald Trump aro bate Israel-na support ka·eming, aro bate unconditionally support ka·eming ia war-ko escalate ong·atna man·gen ba ong·atani chance gnang. Da·o Donald Trump war namatnasa angade re·baenga, war namatgen ine aganon ian primarily Russia aro Ukraine war-kosa biara miksonge aganenga. Trump-ni plan-ko, Trump-ni miksonganiko niata ong·ode Donald Trump Ukraine Russia war-o Ukraine-na support ka·e, tangka paisarangko on·ate, tangka paisarangko suale funding ka·e dongna gita dake man·jawaha. Tado uni a·selo USA Ukraine-ko pressure on·gen, ia maiba deal maming ka·china gita dake. Jegita Russia capture ka·angjok, ka·angjok, jegita ong·aha, ong·aha, ian bon·ataibo, ianon chingade inditarang support ka·ate dongna man·jawaha. Deal-rangko ka·grikeming ian bon·ataiboha ine. Mainanoba Donald Trump-ni policy, Donald Trump-ni focus on·agipako niata ong·ode, bini main miksonge da·o rangsa president chakataniko niata ong·ode namen dingtang. Trump-ni aganani gitade USA namen gipin country-rangna dakchakaha, bang·en US-ni tangka paisarangko, gamjinrangko gipin country-rangna sualaha, bon·ataha. Tado uni a·selo Trump only on focus ka·gen, "Make America Great Again." Aro na·song jen somoio bia election-na campaign mamingrang ka·engachim, unoba na·song bini ia topi ganachimba mo, bia cap ganachimba, uno clearly na·song seaniko niken, "Make America Great Again." Da·ode ia bini sentence segipa, ia kattaosa pangchake biara US-ko development ka·na gita dake joton ka·anggen. Aro ong·aba ong·an, Donald Trump-o da·o pressure-de bangchongmotgen. Uchi Ukraine Russia war-oba Biden-ni chasongo, Biden-ni somoio bia Ukraine Russia war-oba involve ong·aha. Uchi Israel aro Hezbollah Hamas war-oba involvement ong·aha. To uchiba on·atenga, uchiba on·atenga. Plus da·o Donald Trump-ni somoio Donald Trump an·tangba bisingni American manderangna, US-o donggipa manderangna maiko ku·rachaka? Maini a·selo biko ramata? Mainanoba Donald Trump-ra income tax free ong·atgen. Na·song tax free ong·gen. Una agre company kuligipa manderangnaba, ba company chalaigipa manderangnaba, uan company-rangba tax gamna nangjawa, tariff-ko komiatgen inerangba ku·rachaka. Da·ode uni a·selosa binara vote so·a, aro undakesa biara amaba ama. Da·o jekon biara ku·rachakachim, ukode on·na gita dake nanggen, ong·ja ong·ode ja·mano binan namjawa, da·orangsa ra·galaniko man·taigen. Da·ode uni a·selo bang·a bioba pressure. Aro uni a·selon biara ma·sisoengaha, war-o involve ong·e tangka suale dongani ango somoi dongja. Angade only on focus ka·gen, Make America Great Again. America-ko development ka·na, da·orangsa economic-ko skango mai dakechim indereke dakgipa situation-o ra·bataina. Aro mai dakode, maiko dakode USA-ra mikkangchi growth ong·anggen, ukosan only focus ka·gen. Anede da·o Donald Trump-ni agananiko niata ong·ode, Donald Trump-ni policy-ko niata ong·ode, US-ni alliance country-rangna namen on·tisa neng·nikani ong·gen. Mainanoba US skango jekai US-ni alliance country-rangko protection on·achim, jekai Europe ong·bo, Japan-ba ong·bo, una agre dingtang dingtang country-rang, da·ode ua country-rangara skango protection man·na gita dake US-oniko protection man·jawaha. Aro na·songna anga mingsa katta add ka·e aganatna sikenga, ia chance-ko nien, haita, you never know. Sawa ma·sia, China Taiwan-ko attack ka·atarok, aggressive ka·atarok. Andake ming ripengrang, da·alni video-de ian bonaijok, na·song nisoenggipa sakantikon bilongen miteljok.